Certo. Oh, va ben, no, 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 no. Certo. Non dormiamo? Dai, sì! Insoma! Sì! Dai, Vicky! Io qua, bambini, però, eh! Non lo fa tirare! Tonetti, prendilo! Via! Tutti e due insieme, vicino! Ti spingi, ci sta, è normale. Ah, i altri scherzano. I altri scherzano. Arbitro, apri bene gli occhi! Via! Si sono addormentati! Sì, senza guardare. Dai, Simo, bravo! No! I campi! Adesso metti in ballo. Dai, Siddiqui! Bravo! Sali, sali, sali un po'! Dio buono, ha fatto male anche lui. Dai, Chicco! Stringere i denti, ragazzi! Dai, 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 dai.